Rydyn ni nawr am edrych sut i adio arian pan rydyn ni'n defnyddio yr arwydd punt. Felly, y cwestiwn sydd gen i fan hyn yw 1.23 adio 1.42. Mae angen i mi osod y rhifau o dan ei gilydd. Nawr, mae o'n bwysig bod yr arwydd punt o dan ei gilydd ac yr pwynt degol. Wedyn, rydw i'n gosod y rhifau 1.23, 1.42. Rydw i'n dechrau ar y fan pellaf ar y dde. Felly, mae 3 ceiniog adio 2 geiniog yn 5 ceiniog. Wedyn ymlaen i'r nesaf, mae 20 ceiniog a 40 ceiniog yn 60 ceiniog. Dydy'r pwynt degol ddim yn symud. 1 pwynt adio punt arall yn 2 pwynt. Dydy'r arwydd punt ddim yn symud. Nw'n ni edrych ar un arall. Tro hyn, y cwestiwn fydd 2.61 adio 1.17. Dyw'r arwydd punt ddim yn symud, maen nhw'n gosod o dan ei gilydd ar pwynt degol. Felly, rydw i'n gosod y digidau 2.61 adio 1.17. Tro hyn, dwi'n mynd i osod y pwynt degol yn syth, a rydw i'n gweud bod o ddim yn symud, a yr arwydd punt. Rydw i am ddechrau gyda'r ceiniogau. 1 ceiniog adio 7 ceiniog yn 8 ceiniog. Symud ymlaen. 60 ceiniog adio 10 ceiniog yn 70 ceiniog. Wedyn, rwy'n edrych ar y punnoedd. 2 punt adio punt yn 3 punt. Y rheolau pwysig i gofio yw bod y pwynt degol i gyd o dan ei gilydd a bod yr arwydd punt o dan ei gilydd. Mae cwis ar assignments. Ewch i edrych a pob lwc.